Buenas tardes, Miss. Buenas tardes, compañeros. Hoy hablaremos sobre la naturaleza y la contaminación aplicando la ética y la moral. Hoy en día, en la humanidad, llevamos contaminando más de 2000 años, tanto como nosotros mismos y la humanidad entera. Nosotros como humanos botamos dióxido de carbono al día y hoy en día somos más de 8.000 millones de habitantes. Pero no solo contaminamos con nosotros mismos, también contaminamos con la basura que botamos alrededor de los lugares, tanto cercanos a los cultivos como también a las casas. Aquí podemos observar el hermoso cultivo que a pesar de la contaminación crecen con el amor de las personas que lo cultivan. Los cultivos no simplemente son choclos o chalas, también hay zapallos, también hay rosales, también hay hermosas flores, las sequias, camote. En este lugar donde me encuentro es la provincia de Huaura y los pobladores de los alrededores que están cercados a ríos aprecian mucho la agricultura orgánica y por eso todo lo que es bueno cerca del río encontramos cultivos que son apreciados tanto por los animales como también por las personas, porque los cultivos que encontramos son orgánicos, no usan muchos químicos, usan de lo que encuentran alrededor. Puede ser guano de cuy, sustratos. La sequía también está limpia por ellos mismos. Y seguimos apreciando cuánto amamos a la agricultura, a pesar de la contaminación que encontramos, porque de ellos vivimos.